Ha ngaran han Amay, ug han Anak, ug han Espiritu Santo. An Ginoo ada ha iyo. Kabugtoan naton pagsaurog han piyesta ni Señor Santo Niño dinhi ha Libong District. Aton pangaroon han Ginoo an grasya nga mahinugad kita han diyosnon nga bata, an pag-angkon han iya mga pamatasan, agod dida ha aton kinabuhi, kita makahatag gihapon hin paglaom ngada han aton igkasitawo, paglaom para han kinabuhi nga dayon. Ngan basi matakos kita pagsaurog hini nga santos nga misa, panumduma ug pagpasulit han aton mga sala, ngan pangaro kita hin pasaylo han Dios. Nagtutugan ako han Makagarahom nga Dios, ug ha iyo akon kabugtoan, kay nakasala ako ha hunahuna, pulong, buhat, ug ha pagpasibaya, tungod han akon sala, akon sala, han akon dako nga sala. Sanglit nangamaya ako kan Santa Maria Birhen, han mga anghel ug mga santos, ug ha iyo akon kabugtoan, nga igampo ako niyo ha aton Ginoo nga Dios. Kaluoy unta kita han Makagarahom nga Dios, pasayloon an aton mga sala, dad-on kita niya ngadto han kinabuhi nga dayon. Himaya sa Dios sa kahitas-an. kita. Makagarahom nga Dios, an imo bugto nga Anak, an imo ugsaray pan katuigan, nagpaubos han iya kalugaringon, nga nagin usa nga bata didto ha Nazaret, ngan ginmangnoan han Baraan nga Birhen Maria ug ni Señor San Jose. Igbuot nga an iya susgaranan, pagtugan namon hin pagtuman han imo kaburut-on han ngatanan nga butang, ngan napagsaksi han kabirilhon han tagsa-tagsa nga tawo. Amon panimangnoon an ubos nga kabugtoan namon, dida hin bukas nga kinabuhi ug mamaluloy-on nga kasingkasing. Pinaagi namon Ginoo Jesu-Cristo, imo Anak, nga upod ha imo kan Espiritu Santo, buhi ug naghahadi, Dios sa dayon nga mga katuigan. Pagbasa tikang han basahan han Genesis. Dinaop hi Juda kan Jose nga nagsiring, "Ginoo, tuguti gad ako hin pakighimangraw ha imo. Ayaw intawon ako kasinahi, sugad kahan hadi ngahaw namon. Ginpakianhan mo kami. May-ada ba niyo amay o lain nga bugto nga lalaki?" Binaton kami, "May-ada pa kami amay nga lagas na ngan hin usa nga manghod nga lalaki, nga anak niya dida han lagas na hiya. Patay na an bugto hini nga bata, ngan hiya na la an buhi pa nga anak han iroy niya. Hinigugma hiya hin duro han amon amay. Ginsiring mo kami hin pagdara ha iya, nganhi basi makakita ka ha iya. Niyan, nagsiring ka, 'Diri kamo paparawaton ha akon atubangan, gawas kon umupod ha iyo an iyo gimamanghuri nga bugto.' Han pagbalik namon ngadto han amon amay, amon hiya ginsumatan han imo iginsiring. Niyan, ginpabalik kami niya, ngan ginpapalit hin pagkaon. Binaton kami, 'Diri kami makakakadto. Diri kami kakarawaton han tawo, gawas kon upod namon an amon gimamanghuri nga bugto. Makadto la kami kon bunyog namon an amon gimamanghuri nga bugto.' Nagsiring ha amon an amon amay, 'Maaram man kamo nga duha la nga mga anak nga lalaki an igin-anak namon ngan hi Raquel nga akon asawa. Binayaan na ako han usa ha ira. Bangin ginpikas-pikas hiya hin magpintas nga mga mananap, kay waray ko na man hiya kikit-i tikang hiya lumakat. Kon kuhaon niyo ini nga usa tikang ha akon yana, ngan may-ada mahinabo ha iya, makakamatay ha akon an kabidoan nga iyo bubuhaton ha akon, kay lagas na ako.'" Waray na makakapugong hi Jose han iya mga pagbati ha atubangan han iya mga surugoon. Sanglit iya ginsugo hira ngatanan hin pagbaya han kwarto. Waray na iba nga kaupod niya han pagpakilala ni Jose ngadto han iya kabugtoan. Nagtangis hiya upod hin makusog nga mga pagbakho ngan hinbatian hiya han mga Ehiptohanon, ngan gindara an sumat ngadto han palasyo han hadi. Nagsiring hi Jose ngadto han iya kabugtoan, "Amo ako hi Jose. Buhi pa ba an akon amay?" Kundi han pagkabati hini han iya kabugtoan, nahadlok hira hin duro nga waray hira pakabaton. Niyan, nagsiring ha ira hi Jose, "Alayon, duok kamo ngadi." Dinuok hira nga nagsiring hiya, "Amo ako hi Jose nga iyo bugto nga iginbaligya niyo nganhi ha Ehipto. Yana, ayaw kamo kabaraka o pagbasol ha iyo ngahaw, tungod nga iginbaligya ako nganhi. An Dios amo gud an nagpadara ha akon hin pag-una ha iyo nganhi hin pagtalwas han mga kinabuhi hin mga tawo." An pulong han Ginoo. Salmo Responsorio. An bug-os nga tuna kinmita han nakakatalwas nga gahom han Dios. Agawid han Ginoo hin bag-o nga kanta. Kay urusahon an iya mga ginbuhat. An iya tuo nga kamot ug baraan nga bukon nagdara hin katalwasan. Ginpahibaro han Ginoo an ira pagtalwas. Ginpakita niya katadongan ha mga kanasoran. Nanumdom hiya han iya kamatuoran ug gugma para han balay han Israel. An bug-os nga tuna, an nakakatalwas nga gahom han Dios. Kinmita an bug-os nga tuna han pagtalwas han aton Dios. Bulian ngadto han Ginoo. Kamo dinhi ha tuna, dako an pagbulian han iyo kalipay. An bug-os nga tuna, an nakakatalwas nga gahom han Dios. Pag-awit hin mga salmo ngadto han Ginoo. Ginuyogan hin mga arpa ug turunggo. Sinabayan hin mga trumpeta ug mga budyong. dayawan hadi han Ginoo. An bug-os nga tuna kinmita han nakakatalwas nga gahom han Dios. An bug-os nga tuna kinmita han nakakatalwas nga gahom han Dios. An Ginoo aada ha iyo. Pagbasa tikang han Santos nga Ebanghelyo sumala kan Mateo. Nagsiring hi Jesus ha mga apostol, "Lakat kamo ngan ipasangyaw nga hirani na an ginhadian han langit. Tambala an mga magsakit, banhawa an mga minatay, linisi an mga sanlahon, ngan pagawsa an mga yawa. Kinarawat kamo nga waray pabaydi ha iyo, sanglit hatag man kamo nga diri kamo magpapabayad. Ayaw kamo pagdara hin bulawan, salapi o bronse nga kwarta ha iyo mga bulsa. Ayaw liwat kamo pagdara hin kanan makininimos supot ha iyo paglalaktan, o iba nga niliwanan o sandalyas, labot han iyo sinusul-ot o tungkod. Angay tagan an nagkakabudlay han iya mga kinahanglanon. Pag-abot niyo hin bungto o baryo, pamiling kamo hin mapasaka ha iyo, ngan pabilin kamo dida ha iya ngada han pagbaya niyo hito nga dapit. Pagsaka niyo hin balay, siring kamo, 'Maada unta ha iyo an kamurayaw.' Kon karawaton kamo han tagbalay, mapabilin an kamurayaw dida hito nga balay. Kon diri, bawia an igpapabilin nga kamurayaw. Ngan kon may-ada balay kon bungto nga diri kumarawat o diri mamati ha iyo, padpara an tapo-tapo han iyo mga tiil, ngan bayai ito nga dapit. Tigam niini, ha adlaw han paghukom, maluluoy pa an Dios han mga tawo han Sodoma ug Gomorra, nga kay ha mga tawo hito nga bungto." Kabugtoan an maupay nga sumat para han aton dayon nga katalwasan. Malipayon nga piyesta ha iyo ngatanan. Yana nagsasaurong kita dinhi ha Libong District han piyesta ni Señor Santo Niño, extension han piyesta han Tacloban City. Ano, diri ba? Kay waray piyesta hit Santo Niño kon Hulyo. Di ba? It piyesta hit Santo Niño, ano nga bulan? January. Third Sunday of January. Ano? Gintugotan la kita han Roma hin pagsaurog han June 30 nga piyesta han syudad han Tacloban ngan bug-os nga Leyte, tungod han pagbalik han imahen ni Señor Santo Niño tikang han kawara dida ha kadagatan han Romblon. Ha? So, amo ito. Kay damo ta pakiana. Kay ano nga kamo mga taga-Tacloban, nagsaurog kamo Santo Niño Hunyo, ngan Santo Niño ato hiton Enero? kay Nino. An Hunyo, dako na hi Cristo. Di ba? Sanglit an ebanghelyo, hi Cristo hamtong na. Di ba? Hi Cristo nagsasangyaw na han pulong han Dios. Ha? Kay bangin kamo pakianhan, siring, kamo nga taga-Anibong, kay ano nga Hulyo man? Ada it baton, extension han patron han Tacloban, kay pagtikang namon it nobena, piyesta han Tacloban. Kay ano nga extension man? Kay waray man kami kabusog han June 30. Ano? Nagkulang kami han June 30, sanglit nag-extend kami. Ano? Pero betot ko, ano, di ka ngani nabubusog, na-extend ka. Ano? Di ka ngani na-enjoy pa, extend kita. Di ba, pwede ni. Ano, di ba? So, kabugtoan ko ni Jesucristo, yana ha aton pagsaurog han piyesta ni Señor Santo Niño, dinhi han Anibong District, ginsasaurog han aton bug-os nga simbahan an Jubilee Year. Ano? The Year of Hope. This is an ordinary Jubilee Year. May-ada ngay-an extraordinary nga Jubilee Year. May extraordinary, kay may ordinary, may special. Kay may ngani ordinary, may special. Ano? May-ada naton pagsasaurogon man nga great, ano, nga simbahan, diri kay special, diri kay extraordinary, kundi great Jubilee Year. Ano? The Great Jubilee Year is every 50 years. So yana, after han Great Jubilee Year 2000, 2025, ordinary Jubilee Year. After 25 years, 25 plus 25, ma-50 na. Great Jubilee Year, san-o iton? Year? 25 plus 25, pira man? 50. 2050. Buhi pa kita hito? Hin-o pa it buhi hito? God willing, di kita maaram. Ano? Kay siring pa ni Archbishop, ako sure, di na kita buhi. Ano? It edad hiton Arsobispo, ma-71. Siring niya, 71 plus 25, oy, ma-96 ak hito. Hit Great Jubilee Year, ano, nasiring hiya, "I am not sure." Ambot kamo, ano, sanglit nasiring Archbishop, sanglit kalakat kita. Kalakat kita, kay hin bangin di na ako habot hiton 2050, ano, at least makakasulod kita hiton Holy Door. The Holy Door of the Vatican, which is only opened every after 25 years. Nga makasulod ka ngani hito nga Holy Door, ano, you will gain indulgences tikang han aton simbahan ha Roma. Ngan ito nga purtahan, sisiraran liwat by January 2026. Epiphany of 2026, pagtigaman han closing han Jubilee Year. Nga naadto liwat abrihan hiton 2050. Kon buhi pa kita hito, so be it. Kon diri na buhi, ano man? Patay. May niyo na passport. Niyo na may passport. Oo. May na passport. Kon di na ka buhi hito, at least may niyo na passport, iharatag kan San Pedro. Ano, di ba? Gitan na kamo certificate, an may passport. Waray pa. Ano? Iton July 19, magpa-Paris pilgrimage kita. An naruruyag pagbunyog, palista didto ha opisina, deadline han Domingo, July 13. An karuyag kumuha hin passport, mapalista with passport, an nadiri without passport. An waray sarakyan, with car, an waray sarakyan, without car. Ano? So, gin-order ito nga passport, ano, ha Shopee, gin-order an passport, kahuman naabot ito nganhi, pag pilgrimage nimo, ha wawalo nga simbahan nga ginproklamar han aton nga Archdiocese han Palo nga pilgrim churches, bubutangan hin sticker. Kakumpleto na han walo nga sticker, imo igi-scan an QR code. Ma-scan nimo an QR code, madiretso ito ngadto ha opisina ha Chancery, ngan an imo ngaran makikit-an didto, kay manhihimuan ka hin certificate. Certificate of completion. Para man ito nga certificate, kamatay mo, ighatag kan San Pedro. Ano, San Pedro, ada, nag-pilgrimage baya ako. Ano, adin akon certificate. Ano, ikaw na lang bahala. Ano, di ba? So, may-ada pa panahon. Ano, so, kung pananglitan, diri ka makapalista ngada han Domingo, karuyag umupod ka, ikaw na lang bahala hin pagkuha han passport didto ha Shopee. Kahuman, imo na la iton, ikaw na la bahala hit imo sarakyan. Kay di na ka man haupod hiton ihap na hiton pagkuha hiton sarakyan. Okay? So yana, han aton Jubilee year, ano an aton papamalandungon? Hi Pope Francis of happy memory, ano, nga ginpapadayon ini han aton yana Santo Papa, hi Pope Leo. An siyahan nga aton buruhaton han Jubilee year, Jubilee year is a time of renewal. Di ba? A time of renewal. Pag-renew han aton pagtuo dida kan Cristo. Pareho ba ito, kon may-ada nimo lisensya, lisensya nimo ha pag-drive, nakuha ka hin driver's license, renew. Pag-renew, kon hapit na mag-expire, ma-renew ka nimo driver's license. Kon may nimo tindahan, ma-renew ka nimo lisensya. Di ba? Amo gihap ito. Kon an imo passport ngadto ha gawas or nga inla, mahapit na mag-expire, iton pa ngani, iton passport, kinahanglan niya i-renew 6 months before the expiration date. Ano? Kay diri ngay-an naton ma-renew, ano man, may penalty. O diri ngay-an naton ma-renew, adi na kita makakasulod hito nga lugar. Di ba? So, sanglit, kabugtoan ko ni Jesucristo, yana nga Jubilee year, a time of renewal han aton pagtuo ngadto kan Cristo, kay bangin kita mag-expire na. Mag-expire ka na ngani, di ka na makaka-renew. Kay ano man? Ano man makaka-renew kon mag-expire na? Kay patay na. Ano pa imo pag-renew kon patay ka na? Ano, yana nga buhi pa, ig-renew an imo pagtuo ngadto han aton Ginoo Jesucristo. Meaning, panginanoa an imo pagtuo. Makusog ba an aton pagtuo? Or an aton pagtuo maluya ba? An aton pagtuo magasaba? An aton pagtuo anemic ba? Or bangin high blood an aton pagtuo? Ano? Kabugtoan ko ni Jesucristo, kinahanglan aton pagtuo ngadto kan Cristo, an aton pagtuo ngadto han Dios, bisan ano it nahitatabo, diri nawawara. As I have said in my past homily, ano, naluya man, nababay-og man, pero diri nawawara. Di ba? Lugod, pinaagi han grasya han Dios, nagigin makurokusog. Hinumdumi, an katalwasan han tawo nagtitikang dida han pagtuo han Dios. Di ba? Waray ngay-an ito, waray ngay-an aton pagtuo, there is no salvation. Kay the first requirement nga karuyag kita makaangkon han katalwasan is faith. But of course, it is not only until faith. Kinahanglan, ginuupdan niya hin maupay nga binuhatan. Ikaduha nga buruhaton. Yana nga Jubilee year, we have to reflect. Pamalandong. Pamalandong. Pakianhi an kalugaringon. Hain na ako natungod han akon pagka-Kristiyan? Hain na ako natungod han akon pagkakatoliko? An akon adlaw-adlaw nga mga binuhatan nakakalipay ba han Dios? An akon adlaw-adlaw nga mga binuhatan nakakapakusog ba han akon pagtuo, han akon relasyon ngadto han Dios? Nasiring hi Saint Irenaeus of Lyons, the former bishop of France, nasiring hiya, "An unreflected life is not worth living." An kinabuhi nga diri ginpapamalandungan, diri sadang ukyan. Kay ano diri sadang ukyan? Kay di ngani kita nakakapamalandong, diri kita nahibabaro han aton ginbuhat nga maupay, ngan aton ginbuhat nga maraot. Di ba? Namamalandong ka ngani, nakakahibaro ka? An pamalandong adlaw-adlaw ginbubuhat. San-o kita gumaturog, no? Kinahanglan may-ada recollection, san-o gumaturog. What did I do? Tikang kaiyan akon pagbuhat, nga yana nga malunay ako, iton akon higdaan. Di ba? An akon mga may-ada pa ginbuhat nga maupay nga mga ginbuhat, ipapadayon ko adto. An akon ginbuhat nga maraot, diri ko adto ipapadayon. Kay ano, diri adto makakatalwas sa akon. Waray hiton plus didto han ginhadian han Dios, an maraot nga binuhatan, minus lugod ito. Masiring San Pedro, yana nagbuhat ka hin maraot, minus. Minus 5 points. Pagkabuwas, nagbuhat ka gutiay la nga maupay, masiring San Pedro, plus 1 point la. Kulang ka pan 4 points. Ano, alkanse ka pan 4 points. Ikatulo, Jubilee year is a time of rejoicing. Panahon han kalipay. Pero, diri ngani kita panahon hin kalipay, kalipay nga may-ada disiplina, kalipay nga may-ada self-control. Di ba? Kay may-ada kalipay nga nasusobrahan ngay-an an aton kalipay, nangangadto lugod hian sala. Di ba? Pananglitan, ano? Nag-birthday ka, nalipay ka, damo irimnon ta kay nahubog ka. Kahubog nimo, nagkikinaraway. Ano, di ba? Nagsinuka, di ba sala? Kinahanglan may kontrol. Han ngatanan nga kalipay ha kalibutan, kabugtoan ko ni Jesucristo, kinahanglan may-ada kontrol, kinahanglan may-ada disiplina. Ano? Kay ano? Kon waray kontrol, waray disiplina, an aton kalipayan, nahihangadto lugod han karat-an. Ikaupat, an Jubilee year is a time to deepen our connection with God. Kumusta na it imo connection ngadto han Ginoo? Makusog? An imo connection ngan an imo cellphone, makusog lugod. Kontra ngadto han Dios. Ano? Kay iton imo cellphone, ubay nimo. 24 hours, naglo-lowbat ngani an imo cellphone, nababaraka ka. Di ka ngay-an naka-save, di ka nababaraka. True or false? Di ba? Hin-o nakatalwas, cellphone kon Dios? Di ba? Nasi, agi, ay na ba ito? Agi, nag-lowbat man ako, ala 1 man kaagahon. Bisan ito ala 1, nakuan ka. Na-charge. Ano? Pero, kon paningba, nasiring iton, agi, mapiraw man. Sunod na la nga Domingo masingba. Ano, di ba? Agi ngani, buwas na la. Ano? Kabugtoan ko ni Jesucristo, wrong. Kay ano? Hisunod nga Domingo, iba ito hiya. Dida han Domingo, iba adto. Duha sunod nga Domingo, iba. Kay ano nga iba? Iba it liturhiya. Kay dida naglabay nga Domingo, ikapira ito nga Domingo? Ika-14 nga Domingo han katuigan. Sunod nga Domingo, ikapira naman? Ika-15. Mga 14, 15, magpareho? Diri naman. Ano, sanglit wrong. Ano, deepen our connection with the Lord. Pinaagi han aton pagsaurog pirmi han Santos nga Eukaristia, han aton pag-angkon han mga sakramento han simbahan, ha aton pag-ampo, ha aton pagbasa han Biblia, ha aton pag-upay han aton kinabuhi as Christians, as Catholics. Ikalima, rediscover our purpose. Ano it imo purpose nga ginbutang ka han Ginoo dinhi ha kalibutan? Sige daw. Ano it imo purpose? Pagpinahusay-husay? Pagpinagwapo-gwapo? Ano? An aton purpose is to adore God. Di ba? To adore God. To praise God. To worship God. Ano? To serve God through our brothers and sisters. Amo ito aton purpose. Kahuman, ha community, ha pagtukod han katilingban han Dios para kan Cristo. That is our purpose. Diri kay an aton purpose pag-irinrikuhan dinhi ha kalibutan. Diri an aton purpose dinhi ha kalibutan nga kinahanglan magmahusay o kontra ha iya. Kay diri ini beauty contest. Iton pagka-Kristiyano, pagka-Katoliko, diri ini beauty contest. Diri ini bikini open. Ano? Nga bisan pa iton mahusay-husayan ka dinhi ha kalibutan, bago-bagohan ka dinhi ha kalibutan, kahuman waray nimo connection ngadto han Dios. Waray iton. Ano? Kay an aton pagka-Kristiyano, diri pagwapuhay. Diri pahusayay. An aton pagka-Kristiyano, an aton pagka-Katoliko, dida ha aton pagtuman han aton mga obligasyon, han aton mga responsibilidad. Ikaunom, foster a sense of solidarity among all believers. Amo ini hiya an ginsiring ni Pope Francis, synodality. Di ba? Solidarity, synodality. We have been doing this for how many years? For 4 years. Di ba? Before han Jubilee year, we were being given many seminars to prepare for this Jubilee year. An synodal, ano siya, synodality? Foster a sense of solidarity and synodality among all believers, nga dida ha aton tagsa-tagsa nga kinabuhi, igupod naton an aton igkasitawo dida hini nga kalakat. Kalakat tipakadto han ginhadian han Dios. Ano, synodality, nasiring hi Pope Francis, to walk together, to journey together towards the kingdom of God. Nga waray mahiuna, waray mabibilin, kundi kita ngatanan magdudurungan tipakadto han ginhadian han Dios. Ano an kinahanglan naton buhaton? Dida ha aton tagsa-tagsa nga kinabuhi, let us always have that space in our hearts, that space in our minds, that space in our lives para han aton igkasitawo. Ayaw la pagsiring nga, "Bahala ito hiya. Basta kay ako may tinatalwasan ko ta akon kalugaringon." Diri. Kay an katalwasan diri la para han usa, an katalwasan para han ngatanan. Ikapito, ano, sige, sige, damo pa ito, Padre. Ano, nanapulo ini. Ikapito, cultivate compassion. Cultivate compassion. To be compassionate ngada ha aton igkasitawo. Amo ito han buhi pa hi Pope Francis, di ba? An iya pirmi gindadara, kon nakadto hiya ha mga lugar, mercy and compassion. To be merciful, to be compassionate ngada ha aton igkasitawo. Kay an mercy ngan an compassion, ito senyales han usa nga Kristiyano, han usa nga Katoliko, han usa nga disipulo han aton Ginoo Jesu-Cristo. An pagkamaluluy-on han aton igkasitawo, an pagkamaluluy-on han mga tawo nga nanginahanglan han aton bulig. Ikawalo, harvest the fruits of spiritual renewal. Ano, an aton mga ginbuhat nga mga mag-upay nga aton igkasitawo, mabalik ito nganhi ha aton. We will harvest fruits. Di ba? Nasiring ngani, nagtanom ka ngani hin maupay, mabalik ito hin maupay ngada ha imo. Nagtanom ka ngani hin maraot, an mabalik ha imo, maraot. Di ba? Kung ano ang iyong tinanim, siya ang aanihin. Di ba? Nagtanom ka ngani hin maupay, ada kay mag-harvest ka hin maupay. Magtanom ka ngani hin maraot, ano, mag-harvest ka hin maraot. Ano, kay amo ni imo gintanom. Ay, pagsiring ko nagtanom ka hin santol, nagbunga hin mangga. Ano, di ba? Ikasiyam, remember the poor. Masiring ka, "Padre, kay poor man gihap ako." Ano, remember yourself. Ano, remember the poor. Ano, an siring nga poor ni Pope Francis, tikang kan Mother Teresa of Calcutta. Nasiring Mother Teresa, the poorest of the poor. Makakakaon ka pa ngani makatulo ha usa ka adlaw, pamahaw, paliudto, pangiklop, di ka pa ito poor. Di ka pa ito kablas. Kay nakakairusnakay ka pa ngani, nakaka one-fourth ka pa ngani. Ano, di ba? Di ka pa ito pobre, pobre. An siring nga kablas, an di nakakakaon three times a day. Remember the poor. Nga dida ha aton tagsa-tagsa nga kinabuhi, ano, an pagbulig han mga kablas, han mga nanginahanglan han aton grasya. An grasya nga aton nakakarawat tikang han Dios, as I have been telling you, diri ito para ha aton. Kon kita nakakarawat hin grasya han Dios, gingagamit kita ni Cristo as extensions of His graces. An akon ini pirmi, kuan, example, extension wire. Di ba? Di ba may extension wire ngadto? Iton extension wire, nga didi, pipira man iton kuan, pipira pat saksakan. Pwede tulo, pwede upat, may-ada pa ngani walo, octopus. Ano, di ba? Di man na ginsaksak, ginsaksak la yadton usa. Ginsaksak adton ngadto han Female sakit, usa. Kahuman pag-abot kan katapusan, pwede pa masaksakan hin tulo, upat, lima ngada ha walo. Di ba? Is it not sharing? Is it not sharing the current tikang dida han iya main source? Sugad hito, kita ginsasaksak kita ngadto han Dios, kay pagsaksakan naton aton kinabuhi ngadto han Dios, kita makabulig ngadto han aton igkasi tawo. Ayaw pagsiring, ini nga akon nakarawat, akon la ini hiya. No. We have to share to other people. Ikanapuluh, lastly, ano, finally, live simply or live a simple lifestyle. Ano? An aton modelo pirmi, hi Cristo, nga ginsunod ni Pope Francis, he was living a simple life. Simple lifestyle. Kay ano, kabugtoan ko ni Jesucristo, simple baya kita nga nagkaabot nga nakalibutan. Sige daw, hin-o an ginpanganak dinhi ha kalibutan nga rock na niya kinabuhi? Ano? Kasi simple pero rock. Kita ngatanan puro simple ginpanganak ha kalibutan, kay kita ngatanan puro hubo lubas. Hin-o an ginpanganak ha kalibutan naka-501? Hin-o an ginpanganak ha kalibutan nga naka-heels nga daan? Ano? Naka-makeup nga daan? Ano, naka-lipstick nga daan? Waray. Ano? Sanglit amo ito sinisiring ni Confucius. Let us always remember that in birth we brought nothing, and in death we will bring away nothing. It is true. Ha aton pagkagin-anak ha kalibutan, waray naton dara, ngan mamamatay kita nga waray naton dara. Di ba? Gamita. An ngatanan nga naabot nganhi ha aton, gamita. Gamita han pagpakaupay han kinabuhi, pagpakaupay han igkasi-tawo, han katilingban han Dios. Kay ito hiya, amo ito hiya an karuyag han aton Ginoong Jesucristo ha aton tagsa-tagsa nga mga kinabuhi. Kabugtoan ko ni Jesucristo, iton tawo nga dida ha iya kinabuhi, damo it mga problema, damo iton mga ginhunahuna nga mga butang, ano, masiring ka, "Ginoo, kay ano gintagan man nimo ako hini ngatanan nga mga problema, mga pag-antos ha akon kinabuhi?" Masiring iton Ginoo, "Ginsayop mo pa ako. Gintagan ko baya ako hin simple nga kinabuhi? An naghimo han imo kinabuhi nga complicated, hi ikaw. An naghimo han imo kinabuhi nga compound, hi ikaw. Diri an Ginoo." Di ba? Ginsugo ka ba han Ginoo pangutang? Sige daw. Ginsugo ka han Ginoo pangutang? Ginsugo ka ba han Ginoo hin pag-loan? Kahuman pagbayad, masiring ka, "Ginoo, ano ba ini? Masimbahon baya ako?" Ano? Ginsayop pa an Dios. Kabugtoan ni Jesucristo. When we say, "Live simply," meaning to say, pag-ukoy han kinabuhi, not beyond your means, pag-ukoy han kinabuhi within your means. Kay nag-ukoy na ngani kita han kinabuhi beyond our means, dida nasulod an mga problema han kinabuhi. Kon ha adlaw-adlaw nakakaangkon ka hin 200, pag-ukoy within that 200, ayaw pag-ukoy hin 500, kay alkanse ka hin 300 kada adlaw. Kon alkanse ka hin 300 kada adlaw, times 30, 9,000 it imo alkanse iton bug-os nga bulan. Ano, kabugtoan ko ni Jesucristo. Ano, dinhi ha aton tagsa-tagsa nga kinabuhi, ginpapahinumdom kita. Basi ini nga aton year of hope, magin malaumon, ngan sugad man kita magin maghatag hin paglaom han aton igkasi-tawo, ngan kita makaangkon han langit nga amo an aton paglaom pag-abot han husto nga panahon. Kabugtoan ko ni Jesucristo, naglalaom kita ha Dios, hinaot unta an Ginoo, may-ada gihapon paglaom ha aton. An paglaom nga malaom-laom. Kay may-ada paglaom nga diri malaom-laom. Ano? Ipipinalaom ka la. Ano? Pag-abot han panahon, waray ngay-an. An paglaom nga malaom-laom, nga may-ada effort, may-ada nimo ginbubuhat nga kaupayan han kalugaringon, sugad man han igkasi-tawo. Pangaron kita kan Señor Santo Niño hin kusog, hin kaisog, basi ha aton tagsa-tagsa nga kinabuhi, ini nga aton pagsaurog han Jubilee Year. Kabugtoan ko ni Jesucristo, ada na kita han katunga-tungaan han tuig, diri la makawang, kundiri makahatag ha aton pagtubo, ha aton kinabuhi nga espirituhanon, pagtubo ha aton relasyon ngan ha aton igkasi tawo, labi na gud an aton relasyon ngadto ha Dios. Amen. Dida hini nga pagsaurog naton han misteryo han pagkabata ni Jesucristo, aton ipadangat an aton mga pag-ampo ngadto ha iya, nga padayon nga nag-aaghat han kada tagsa nga tinun-an nga dumangop ha iya, ngan mangaro han Dios ha iya ngaran, sanglit siring kita ha iya, dungga kami, Ginoo. Kay imo man kami ginpakatakos nga mahimo nga mga anak han Dios nga imo Amay. Buligi kami nga magmatinumanon han iya pagbuot, ngan magmasinuktanon han imo mga sugo. Ha imo nadangop kami. Dungga kami, Ginoo. Kay nagtukdo ka man han tinuod nga paagi hin pag-alagad sa Dios, ngan hin pag-ataman han pag-igkasi tawo. Dasiga an amon mga kasingkasing ha pamati han imo pulong, ngan pagtuman hini. Ha imo nadangop kami. Dungga kami, Ginoong Jesus. Kay ikaw man an amon susbaranan ha pagpaubos ug hin kamaan-anan. Itugot nga mahibaro kami hin tim-os han imo mga pananglitan. Ha imo nadangop kami. Dungga kami, Ginoong Jesus. Kay aada man ha imo an kahigpitan han kaluoy ug kamaupay. Ipadayon an imo panginano ha amon nga magtatalinguha, umuswag dida han kaligot nga dalan, tipakadto han katalwasan. Ha imo nadangop kami. Kay dida han amon pakig-usa ha imo, gintagan man kami han Amay han ngatanan nga espirituhanon nga kaupayan tikang ha langit. Ayaw ihunong an imo paghura han upa han pagkaurusa ug kalinaw ha ngatanan nimo nga mga tinun-an. Ha imo nadangop kami. Pamati, mahigugmaon nga Jesus, an amon kinasingkasing nga pag-ampo, makapalipay unta han imo kaharangdon an amon paningkamot hin pagsubay han imo ginlaktan, upod hini nga amon pagpaubos hin panginyupo ha imo atubangan nga buhi ug hadi ha dayon nga mga katuigan. Kabugtoan, pag-ampo kamo, basi ini nga akon ug iyo mga halad karawaton han Dios Amay nga Makagarahom. O Dios, naghahalad kami hini nga tinapay ug bino ha pagsaurog namon yana han misteryo han pagkabat han imo bugto nga Anak. Ini nga sakripisyo namon mahimo unta nga sakripisyo niya nga naghatag hin pasaylo ug kalinaw ha kalibutan, hiya nga buhi ug hadi ha dayon nga mga katuigan. An Ginoo aada ha iyo. Bayawa an iyo mga kasingkasing. Pagpasalamat kita han Ginoo naton nga Dios. Amay nga makagarahom, angay ug sadang gud nga magpasalamat kami ha imo, pinaagi kan Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Imo yana ginpuno hin kalipay an amon kasingkasing. Kinilala namon dida kan Cristo an imo pagpahayag han imo gugma. Waray mata nga makita han himaya han iya pagka-Dios, kundi yana nakita na kami, kay natawo man hiya sugad ha amon. Kinanhi hiya pagbayo han ngatanan ngada ha iya, basi mahibalik an pagkaurusa han mga binuhat dida ha iya, ngan basi katugwayan an mga tawo nga nagkakawawara ngadto han imo langitnon nga ginhadian. Upod han ngatanan nga kaangheles han langit, nag-aawit kami han amon malipayon nga imno hin pagdayaw, dida hin waray hunong nga pagsiring. Santos ka nga gayod, Ginoo, burabod han ngatanan nga kahingpitan, sanglit nangamuyo kami nga ipalusad mo an imo Espiritu, basi hasantoson ini nga mga halad, ngan tungod ha amon mahimo ini nga lawas ug dugo ni Jesu-Cristo nga amon Ginoo. San-o niya itubyan han kamatayon an iya kalugaringon, kinuha hiya hin tinapay nga nagpasalamat ha imo, iya ginpinit-pinit, ug hinatag han iya mga tinun-an nga nagsiring: Karawata niyo ngan kaon kamo ngatanan hini, kay amo ini an akon lawas nga igtutubyan tungod ha iyo. Sugad man kahuman han panihapon iya kinuha an kalis, nga nagpasalamat liwat ha imo ug nagdayi. Ihinatag niya han iya mga tinun-an nga nagsiring: Karawata niyo ngan inom kamo ngatanan hini, kay amo ini an kalis han akon dugo, an dugo han bag-o ug waray pagkapapas nga ginsaaran, nga ig-uula tungod ha iyo ug han ngatanan nga mga tawo, basi mapasaylo an mga sala. Buhata ini niyo nga hinumduman ha akon. An misteryo han pagtuo. Paghidumdom han iya kamatayon ug pagkabanhaw, amon ginahalad ha imo, Ginoo, ini nga tinapay han kinabuhi ug kalis han katalwasan, ha pagpasalamat ha imo kay ginpakatakos mo kami hin pag-atubang ug pagataman ha imo. Nangangamaya kami ha imo, an kami ngatanan nga magsasasaro han lawas ug dugo ni Cristo, magkaurusa pinaagi han gahom han Espiritu Santo. Ginoo, hinumdumi an imo simbahan ha bug-os nga kalibutan, ngan impita hiya dida ha pagsihigugmaay, upod kan Leo, amon Santo Papa, kan John, amon Obispo, ug han ngatanan nga kinmarawat han sakramento han orden. Hinumdumi liwat an amon kabugtoan nga pinmahuway na, puno hin paglaom nga hira mababanhaw, pasudla hira, ug an ngatanan nga mga minatay ngada han kapawa han imo himaya. Kaluoyi kami ngatanan, basi matakos kami makaangbit han kinabuhi nga dayon, upod han baraan nga Birhen Maria, Iroy han Dios, han baraan nga Jose, iya esposo, han baraan nga mga apostoles, kan San Judas Tadeo, ug han ngatanan nga mga santos nga nakakalipay ha imo ha ngatanan nga katuigan, itugot nga magdayeg ug maghimaya kami ha imo, pinaagi kan Jesu-Cristo, imo Anak. Pinaagi ha iya, dida ha iya, upod ha iya, dida ha pagkausa han Espiritu Santo, ha imo an ngatanan nga himaya ug pagdayeg, makagarahom nga Amay, ha dayon nga mga katuigan. Kay man kita kabugto sa Dios, pag-urusi kita pag-ampo han igintutdo ni Cristo ha aton. Bawiha kami, Ginoo, han ngatanan nga karat-an, tagi kami hin kalinaw hini nga mga adlaw, basi pinaagi han panabang han imo kamaluluy-on, dayuday mahigawas kami han sala, ngan matalwas kami han ngatanan nga kasamokan, samtang malipayon kami nga nagpapamulat han pag-abot ni Jesu-Cristo nga amon Manunubos. Ginoo Jesu-Cristo, kay nagsiring ka man han imo mga apostoles, "An kamurayaw ibibilin ko ha iyo, an akon kamurayaw igahatag ko ha iyo." Ayaw asay pagkulawi an amon mga sala, kundi an pagtuo ug paghigugma han imo simbahan, ngan sumala han imo kaburut-on ihatag ha amon an kamurayaw ug an pagkaurusa, ikaw nga buhi ug hadi, Dios ha dayon nga mga katuigan. An kamurayaw han Ginoo dayuday maada ha iyo. Yana ipakita ta nga an kamurayaw ni Cristo naghahadi dinhi ha aton. Kabugtoan nira Jesu-Cristo, an Kordero han Dios nga nagkukuha han mga sala han kalibutan, baraon aton gintatawa, ngada han panihapon han Kordero. Mag-ampo kita. Mahigugmaon nga Amay, ginbusog nimo kami dida hini nga sasaro ha pagpasidungog han bata nga natawo dida han Birhen. Nangangamuyo kami nga dayuday tumubo kami dida ha pagtuo ug ha mga buhat hin paghigugma, basi makalipay kami ha imo, pinaagi kan Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Alang an pagkalingkod. Salamat han iyo pag-atender han aton pagsaurog han aton misa han piyesta ni Señor Santo Niño. Ngan ha ngaran han aton parokya, ha ngaran han aton kapilya dinhi ha Alibong, akon pasalamatan an aton mga sponsors hini nga aton pagsaurog han piyesta, children and grandchildren of the late Minerva Padilla Susing, Miss Ellen Santa Rita and family, Miss Sonia Abejo and family, Miss Rita Rodriguez and family, Lucreza Ortelio family, Miss Ruby Haro, Mr. Antonio Yu, Gilbert and Marilyn Gadi, Agnes Del Valle Mira and family, Mr. and Mrs. Eliseo and Mitchell Ingkoy. Damo nga salamat. Sugad man, salamat gihapon han mga naghalad. Aton na salamat han mga naghalad han mga intentions. Anonymous, Ninia Reyna. Roberto Corazon Gabrino and family, Winilyn Hilvano and family, Lilibet Solahis, Mr. and Mrs. Lauro Herones and family, Ortelio Nobleza family, Mr. and Mrs. Melvin Mistiola and son, Jing and Betsy, Linda Cinco Abejo and family, Christian Arabel Orca, Nida Tagnipis Montilla, Lisa Imbachang, Dilingon Antalye family, Cecilia T. Cadabes and family, Jing and Betsy, Lilian and children, Chat and Kitsi Homeres, Purita and Junior and De La Cruz family. Damo nga salamat. Salamat han aton sponsors ngan offers sa kulop han bisperas. Rizalin Sipaco Alaw, Renato Sipaco and family, 1,000. Telma T. Gonzalez, 500. Charlie Retuerto and family, 500. Mr. and Mrs. Linda Alcaraz, 500. Minsisa family, 500. Marvin Jackson, 500. Mr. and Mrs. Tomas and Pesuria and family, 500. Anonymous, 500. Tagnipis family, 300. Linda Cinco Abejo, 200. Mr. and Mrs. Esteban Miralles and family, 200. Mr. and Miss Eleno Ponce, 100. Tulo ka anonymous nga 100, 300. Telma Ampuan, 50. Lima ka anonymous nga 50, 250. An anonymous, 40. Nag-abot hin 5,940. Ngan buwas an aton Requiem Mass, sasaurogon naton ha alas 9 gihapon, alas 9:30 hiton aga. No, pamisahi niyo an mga nagkamatay. Yana an mga ngaon, mga buhi, buwas hinumdumi an mga minatay. Ano, kon may-ada mag-aangkon para hin pag-hermano, pag-hermana next year, buwas amo liwat an aton turnover. Kay yana waray man yana hermano, it hermana, adi kuan. Hermana Nini, sige na sinias, ano, ay mapanikad-nikad na, kay ma-speech na hiya. Ano, so, kon hin-o it mga naruruyag pag-hermano, pag-hermana next year, ano, pagsiring kay basi buwas, ano, diretso an aton pag-turnover han hermanidad. Okay, aton pamatian an aton hermana, Hermana Nini. Good morning, Father Mora. Good morning, brothers and sisters in Christ. Good morning. Morning. May-ada kita na, next year, 2026, may-ada na hermana. Hello. May-ada na kita hermana, an Coro 7, Italia Milagrosa of Anibong. Amo it hermana, 2026. It aton yana problema, it 27, 28 ngada 30, amo it waray hermana. Kon hin-o it desidido, alayon kita pagpasabot ha amon. Kami nga mga Anibong Pastoral Council. Salamat han aton yana pagkaurusa dinhi ha Anibong Chapel. In the year 1992, I was invited by Hermano Mayor here in Anibong Chapel, and I accepted invitation. After the fiesta, Esa Mistiola invited me to join the feast, to join the chapel activities, and we organized the Santo Niño de Anibong Association. An amon mga pagkaurusa, amo hira Mano Sudario Tabao, Hermana Enril Eclipse, Paz Maputo, Nilo Haro, Tiktoy Bato, Mana Alice Tumanda, Noling Jackson. Ini hira, puro na ato na ha langit. Eternal rest grant unto them. Amo tagsiring, uusa na la ako nga survivor. Kami, nagplano ako pag-resign na hini nga akon obligasyon tungod hin akon dako na nga edad. I am nine, ani na ako nag-serve hini nga Anibong Chapel for 33 years. Kumbaga ha empleyado, resign na, resign na gud ako. Pero dako it akon pagpasalamat han Ginoo, han iya gud pagbaton han akon pag-ampo. Kay na nakapagpaayad kita hini nga Anibong Chapel ceiling. So, salamat han mga donors na naghatag han ira financial support. Let us clap our hands for their generosity. Salamat han mga donors. Dako gud kantidad an amon natirok para gud makapagpaayad ngan makapintar hini nga Anibong Chapel. It aton liwat yana problema iton mga wings, kay mga dungog na. Sanglit, mga donors, mga kasangkayan, mga brothers and sisters, ayaw kamo kasina kon mag-house to house ako, mag-visitation again and again. Pwede ito? Pwede. Yana, nagpapasalamat ako han choir, nag-invited ni Cora Gabrilo pagkanta hini nga aton yana kaurusa. Pasalamat han Anibong Pastoral Council nga nagkaurusa kami hin pagtrabaho hini nga Anibong Chapel na naging maupay. Labi pa gud hi Luis nga nag-ayad hini nga aton bukay. Hiya gud ito an nag-arrange sanglit mahusay. Salamat kan Luis. Salamat gihapon. Pati gud hi Luis mahusay. Salamat gihapon aton active participation hini nga aton activities hini nga aton nobenaryo. Salamat han mga daily mass sponsors nga nagkaurusa kita nga tanan. Nagsalamat gihap kan Father Mora nga ginmimisahan kita kada Domingo, ngan bisan gihapon ala it nobenaryo, iya gihap ginmisahan. Salamat kan Father Mora. But most and foremost, angay kita magpasalamat han Ginoo, han iya nga tanan nga grasya nga ginhatag to our Almighty Father in Heaven. Salamat, Daddy God, han imo gud mga grasya nga imo ginhatag han amon kinabuhi. Salamat han Ginoo. Viva Pet Senior, han imo gud kaadlawan yana nga adlaw. Han yana, magyayakan gihap hi Melinda Tabao. Adi an mga donasyon para han renovation. Mr. and Mrs. Cherubit Agnipis, 15,000. Engineer Ronnie and Attorney Ian Isaldo, 5,000. Danilo and Arlene Tabao, 5,000. Maria Cristina Longhas, 5,000. Charito and Kitchi Romeris, 5,000. Elizabeth T. Andoyan, 3,000. Leah Abril, 3,000. Guyang Gormet, 3,000. Barangay 69 Visitation, 2,381. Engineer Eric and Dr. Rosario E. Latorre, 2,000. Mr. Fausto Tabao, 2,000. Roberto and Corazon Gabrino, 2,000. Barangay 68 Visitation, 1,747. Barangay 65 Visitation, 1,465. Ismondo Tabao, 1,500. Charita Omeris, 1,000. Jean and Betsy Duyan, 1,000. Mrs. Lilia Morden and family, 1,000. Michelle Talle, 1,000. Mida Stocky, 1,000. Ismondo Tabao, 1,000. Amancio Magpuro, 1,000. Honorable Marcos Bucratan and Council, 1,000. Errol Michael Estuki, 1,000. Mr. and Mrs. Emer and Elsa de Leones, 1,000. Marilyn Marquija, 1,000. Nobleza Orfilio family, 1,000. Pisulia, 700. Barangay 70 Visitation, 590. Mrs. Wendelin Helvano and family, 500. Mr. Roy Joaquin, 500. Mr. and Mrs. Elisar Malapit, 500. Karen and Glenn Haro, 500. Lani Tumanda, 500. Michelle Incoy, 500. Honorable Wilfred Chu, 500. Ili Santarita, 500. Alma Lorena T. Otig, 500. Ilin Santarita, 500. Mr. and Mrs. Alvin Baltasar, 500. Judith Vince and Venus Palahino, 500. Joselito and Cheryl Eclipse, 500. Doctora Latorre and family, 500. Alma Lisa Ladrira, 500. Ronnie Tumanda, 500. Eliseo Michelle Incoy, 500. Remedios Malate, 500. Honorable Edson Malaki, 500. Sonia Abito, 500. Luz Melinda Alcaraz, 500. Cornelio Mencesa, 500. Pasita Ruperto, 500. Remedios Malate, 400. Virginia Merca, 300. Alvin Tumanda, 300. Mary John, 250. Honorable Charlie Rituerto, 200. TC Baltasar, 200. Pedro Buclatan III, 200. Ninita Haro, 200. Cynthia Haro, 200. Emelita Aberillo, 150. ERM staff, 130. Mr. and Mrs. Antonio Manlunas, 120. Arlene Ibanez, 100. Anonymous, 100. Elmo Ponce, 100. Antonieta Miralles, 100. Telma Ampuan, 100. Noel Jackson, 100. Adrian Ilaw, 100. Rodora Manadong, 2,000. Charito Omeres, 2,000. Mr. and Mrs. Eduardo Mantoa, 1,500. Martin Jackson, 1,000. Cora Go, 1,000. Arnolfo and Gina Sudario, 1,000. Monica Baticulon de Guzman, 1,000. Alan Encio Margallo, 500. Adelaida de Lines, 500. Clusertina Lianda, 500. Angie Hinobiagon, 200. Cherita Cayano, 200. Adelfa Herrera Sorpia, 100. An total nga tanan nag-abot hin 96,733. Ini hiya nga mga ngaran, ginpo-post ito didto. Katima it masunod nga hermana, 2026 Anibong Chapel, members of Quorum 7 Anibong. Seladora Benita Sembrero, Assistant Seladora Ilmori Cabada Orca, members Maria Elena Gadi, Tito Baga, Alan Lisa Ladrera, Alma Lorena Utic, Lani Tumanda, Tilma Ampuan, Melinda Tabao, Rizalina Jackson, Leonela Noblesa, Liliosa Sulahes, Rosana Armada, Maria Cesulia, Sonia G. Abito, Emelinda Ricote, Jesselyn Tumanda, Telma Gonzalez, Rosmelinda Alcaraz, ngan hi Emelita Aberillo. Salamat. Salamat han aton. Salamat han aton SAPI leaders, pinangulo ni Mana Nini, aton pakpakan. Damo ngay-an hira nga hermana next year. Bisan kamo tag-usa nga litson, kay damo kamo duro. Ano? So, pa may 20 hira. Damo ito duro. Ano? So, damo nga salamat. Ngan kahuman han misa, magbubunyag kita. Aton awiton an himno.